Dame na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, atani dibata nalahosi Theopota bohal di partodion, bohal di parngoluon. Genet sian buku tolu Musa bidu 25, mamuka sian ayat tolu pulusia, jala marhaujungan di ayat 40 tolu. Tajaha margati sorin, songonom maridok. Tungsura lamar pogus dongammu di labungmu, pola mangadop ibana tuho. Dang jadi dohonommu ibana mangula ulaon ni hatuban. Kusumara kajian mana panisula ibana di labungmu, jalan tuho Dungi ikom malua buti ibana siako, ibana taherap dohot anak konna. Jala ikom mula ibana tudongammu hian, mula kuhut tu partalian ni opuna. Ayat manusia pada sosok akan untuk dibuat siapa mengisi bila ini nakai lagi sudah somong pembeli siara penubuhan. Dang jadi maporatku pangarajayommu di ibana, ai ikon habiarammu do debatam ido sahatna. Horas madhita saluhutna. Damang dainang molo di negara tahun jut tabigi ekonomi syariah, marhite-hite mungkin usaha syariah, manang bank syariah nata bereng. Molo di Portibion maragam do sistem ekonomi. Adong didok sistem ekonomi kapitalisme, manang kapitalis. Adong sistem ekonomi sosialis, adong sistem ekonomi demokrasi, adong mungkin di Indonesia sasitong na neterapon sistem ekonomi na Pancasilais. Alay bolo tapar rohahon na tersurat di Bibelon, dang langsung didok. Alay bolo di manat di ida, manang lam di patakas di babagas pangatusion na. Tarida madisi molo tagwari ma ibana nadidokna ekonomi Torah, manang ekonomi Taurat, manang uhum ni debata. Alana bolo di bagasan bangsa Israel sendiri dibahed dosa da sistem ekonomi nalah mabangun sude ganup nasa jolma tanpa terkecuali. Makana di bagasan onom tahun manang didok sada sabat 57 tahun, di bagasan onom tahun na sida mangula, jalan na di bagasan tahun na papituhon, na sida pe ima na didok na tahun sabat. Laos di sina sida dinalaho paturehom muse, ganup nasa pamujion na tu debata, paturehom muse songo dia do tutu dinalaho si patu paun na sida di hari sabati tua ka ari na mangihu. Jala masuk mamuse sahat tu ima na didokna pitu hali ima tahun sabati, jadi bolo dung sahat ibana tu pitu hali pitu tahun berarti 40 sia tahun. Tetap doi digoari ibana tahun sabat. Alai masuk ma tahun pa 50-hon didok mai tahun jobel. Manang tahun yobel imana digoari bolo di turpuk tahun parulupulupon. Tahun yobelo sendiri ikut dipatupa do akka ulaon dinalaho paluahon ganup nasa akka parkarejo mungkin akka hatuban molo tungadong. Alaidang tarbahen nasida dinalaho manahan-nahan ganup nas manang ICP. Pembebasan budak manang hatuban
pembebasan lahan dipakai nasida doi dinalaho patupahon songo dia do asalam tudengganna tano ni bangsa Israel parngoluon ni rakyat Israel. Alana tanoi bolo dipaksa do torus dipaksa torus contohna songon di Indonesia bolo marsawit dung saya majo masana itor disuam muse dang sanga mara di tanoi dang sanga napu dang sanga muse mulak unsur nadinggan na manang unsur harana boy do gabi mahiyang tutu laos diajari debatado bangsoi muse bohado tuaka na mangula di nasida iko paluaonna ikon bebas sononna artina adong do target ada target yang harus dicapai ahama targetna molo tak kira-kira 50 tahun luar biasa do lilingna tadok majo halak na karejo digijang ni umur 20 tahun molo ditaba 50 tahun berarti ngasaha 70 tahun ngadong target nalaho si capayon di umur 70 tahun bohado sahalak parkarejo bohado nasida dung saha di tahun yobeli marolop-olop do bolo disabati maradi nakani sampai 7 hari sabat ibana maradi nasida di bagasan na 3 tahun manang na 7 tahun ale tahun 50 honi 5 tahun parulupuluh honi bohado capaian na dibahen makana ganuk marhite hatani Tuhano sendiri pe na parjolo sahali nalaho si peopota bohado hita dinalaho makahangoluhon jalam patupahon hangoluan tu ganuk nasa ulauta lamdenggad do ulauta mangolu do ulautai molo mangolu ulauta berarti hita pedilehom mangulu-ngulu sarupa doi bolo markode contoh manang mar 3-3 boha masa laris 3-3 on boha do bahenon alana bolo boy tar keluar dang naso boy nasida manu anak kasih suasuanan contoh bolo manggadi sayur dang naso boy nasida alay adong ulaon na nasi boha do hita na manggadis jasa hita mana pajonok koni asa adong si buaton akka konsumen bohado konsumeni merasa nasida bah dengan nai tutu tu somma auro muse bolo tadok mangolu hita alani 3-3 itu manang dapat parutunga kita alani 3-3 itu alani profit taido dapat alani konsumeni sendiri dosa sitoma. Jadi profiti dang alani 3-3 ta alani konsumen. Makana ganup nasa par 3-3 pe record si tutu dinalaho patupahon relasi nadinggan tuaka konsumen. Unang base. Contoh na ina majo di pasar. Ay hangwamang. Ditawar majo. Jadi ya toloron nang 1.000 masih ada, taruh maco 5.000 sudah tolor ayam kampung, dah kuota belum sedia rekan itu, ate 5.000, tang boy, 4.000 nang, atuh sedang maho, torinda kan, saya maluku ni doh, ale belum disukura, 6.000 mate, sabutir nih kan, bah 3 kilo ini kan, satu pia donggoy, torinda dora, ate, tanang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Artina bohado tutu sahalak dina mangalehon jasana. Jadi semangkau ni nang. Ay suku-suku ni hoy, toromu manang daong ni nang. Si perjolokan. Bolo yang toromu batu hormat. Bolo warga siya nahu kain kan. Utukar saya dia hepeng mo ina. Namang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bohado hita dina laho mabahen 3-3 ta. Ate, relasi tai 3-3 alay makorhon matu relasi na dinggan. Artina 3-3 dalan namay mabuka relasi tuaka konsumen. Ate, parhitiyam ma 3-3 ido parjuluan boha masa dinggan.
Alana kunci keberhasilan ni ganup na sa pertiga-tiga pe mulugodang do langganan na. Mulugodang langganan na alaniaha. Sada kualitas na. Napaduahon argana. Napatuluhon mungkin timbangan na pas. Ate, mungkin timbangan na boy dipature dohok denggan. Dipercaya. Laos iman na terbangun relasina dohok angka konsumen na. Si haposat do HP amataan, inataan nomor 3-3an. Pas do HP di bayan-ibana. Argana pe tutu. Boydo dapot. Boydo dapot. Jala songorido sa sitong nargana. Damang dainang bangso Israel sendiri diajari do boha manugu-nugu. Tuaka pangulana. Tuaka na mangulahon aka ulaw di tonga-tonga ni porlaknay sahalak tuan pe. Iko mampu do ibana menciptahon aka parkarejona gabituan. Artina sahalak pengusaha iko boy mabahen anggotana pengusaha. Dari damai per 7 tahun, per 7 tahun, per 7 tahun. Dari dah. Laos songonima generasi na pinatupa ni ganup na sa bangso Israel. Pembebasan. Alabo lo dihalaki tanoi dang jolma na punasa di batado. Di batado na punasay tang jolma. Nakana bolo halaki be punatano sekian gudang mulo sangat 2 tahun sabat saat musim 2 tahun yubil ikon mulak doi. Mulak dong say sudah bata yatur homma dibagi mamuse ima sistem ekonomi torah na pinasahat ni debata tubang sona asa sudenian dapotan diganup nasa akka parngulwoni nang yak kadalan ningol damang dainang molo tapar rohahon ganup nasa di bagasan parngulut tadi bangso tau sadiri pe. Kalau tadok majo ekonomi Pancasila. Ekonomi Pancasila berarti sudah namang gadis akasi gadisoni, sudah aka konsumen, sudah nama dari bata. Ketuhanan yang Maha Esa itu na parjolo Pancasila. Holasyani peta bereng berarti dangadong dia kana marjual pe, dia kana berusaha pe, dia kana patupahon akasi patupahon diganup nasa ulaun na. Manang na di kantor, manang na di balian, manang na di huta, manang na di kota. Berarti bolo namar Tuhan do ibana denggam madiula. Denggam madiula. Bohado ganup nasa ulauni asa denggan. Marhite-hite hadengganon nasihat Tuhan. Bohado na denggan nasihat Tuhani. Songoni maripatupa. Alay bolo tabereng nuaeng ganup nasa perbankan. Mana ngakabeng tadok musia ke koperasi naso do koperasi berjalan bohado tutu sistemna bohado dibayan nalaho mabahen akka konsumen na do manang nasabahi do denggan manang mabahen nasabahi gabe tersiksa tapi bolo dapok ditikina unang benian saya dipangido alay ko boy maniak kita manugunog ikuboy bang sonay dinalaho patupahon ganup nasa akan adinggan asalam tumajuna parmuluon niya kadongan termasuk konsumen termasuk nasabah termasuk partner tak manangisi pe ikuboy sudenian tumaju makana ganup nasa jolma didop unang gabe tagadis halak karinga hir hodokna ape ganup nasa tuan na mangalangi hape anggota nadang di parrohahon bohado parngulun tahu makana didop unang songon aka ganup nasa budak dibereng manang aka unang songon hatuban dibahen alay dibahem ma songon ganup nasa keluarga nabe donga sabang sona ay bangsok kude na posok kude na sarupa do na hutobu sibana mana kutogihon ibana ruar siya tano Mesir
manang natidobus ni debata, ido padok ni debata. Berarti ganup nasa sistem perekonomian di bagasan parmulut tapi lam tudinggan nado ikon nian bahenon. Bohado tutu roha dihitai rohana panguluhon jala bolo adong rohana panguluhoni berarti dapot tamamuse akapal boluon nadikan. Jolmana asing nama bahe padapot na taringok tuha kristeno pe bohado bahenota. Nah, baru-baruan viral doi kan, mungkin di IG, Instagram, mungkin ngatarida di Facebook, ngatarida muse di YouTube, manang diaka media asing, mungkin menyebar maun di WhatsApp doakan asing. Molotung pesongoni pangatusion nih. Isi itu ujian akhir semester tuh karena mulai singkat kan ujian akhir semester men. Nah jadi artinya ima pangat dan perlu kita kebakaran jenggo alani. Ala gudang di berek kami kebakaran jenggo gudang na emosi. Tajahama jamita tu hari minggu manang epistel tadi bagas samporngenon. Ikon haholongat ta doa kamu suta. Iko patu tak kana dingkan. Ulugunya mula ibana tudalan na tigori. Unang namar bengkohan natin. Damang day nang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Tua kasih songoni perlu tatangyak ko ni bana. Pas nga tatangyak ko na kan. Saya debata nama masu-masu ibana tutu. Jala di paturuhot debata kan naulido nadinggani tigana. Dang dia tusi mana na dilo nai. Jala dang songoni pangatusion ni nasa sitong na. Ay molo jiddon waeng na tersilangi. Dang mungkin jin madok marpamua di maroham Tuhan nin nasir hijang islam. Dang mungkin dok konon na nunga saebe ningna. Nunga sipul be. Molo si Judas Iskariot do na dong disilangi. Molo si Judas Iskariot tarben nama songoni naung manggadis Yesusi. Molo si Judas Iskariot do na tersilangi berarti naro pajuk pado akasisian na dung hehe Yesusi sian namate. Laos ditiuk si Thomas domuse tanganna nahona lubang alani labangi alani pakwi. Berarti pangatusian na songot dia ba pangatusian na si. Hapedi na sida sendiri ikon akuan na do Injil, ikon akuan na do Mas'ah, na didok na Zabur, manang Mazmur, Taurat ikon yakui na sida do. Hape dang sude diat tu sida. Esa rupa de boleh dok kali. Sahalak nama pitung nama jama gajah ikan. Mulai jama pinggolna bah ira duri do gajah na. Jama hurna bah ira uluk do gajah na. Jama pak ni gajaun bah ira tiang ni jabu do api gajah na. Tersongoni mai dang sedia dan ya tu sama. Alesa di pasu-pasu Tuhan mai bana. Atong dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus marhite-hite hatani Tuhanon tuganup na sahita dang mardiaibar manang tuisepe ko patupaut pada unadingkan alay hatani Tuhan madok haholongi masaluhut na jolma alay jumulo mahaholongi aka dongamu sahaposyaw atong dihita saluhut na bololam tusadana ala na nihaul ni holongi iko patupaut takana dinggan do tutu contoh di bagasan sektoron yado tahatai bohado hita na didokna ni rahu ni holok kita holong ni Kristus holong ni debata hiado tahatai di son bohado marsyuru purupan songoni na nga KSTM na didokna serika tolong menolong manang serika tolong melontong manang tolong manotong na dia may natinggan aw pidak kwatu si memek ay hola songoni do daki pikiri bohado tutu pahehe dongan na ahama benota paling nuaing sekedar sharing adong lapangan kerja, adong loka isanin na kan. Sama, adong songonon. Ibe na sasitong na ngading ka. Alay bohado tutua sa bahenota na lubi lumenggas yan. Bohado lutu, adong napugus di tonga-tonga ni sahuriata, di tonga-tonga ni sektor taon majo. Asas kop na lebih mengkerucut. Bohado hita marsitogu-toguan isarama. Hiado mardalan cewem di huriata. Hiado mardalan. Alay mungkin mardalan ada kuboto mardalat tujulo marang mardalat tupudi. Tangi pakai musik kaca sipion alay mundur tupudi kan. Abi nga lubang. Balik ma.
Tamang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, rekod tapamanat ima na pinasahat ni Tuhanon, buhama hita tutu mangulu hita rap dohok dongat tajolma, ikonadong do pakorhon na diaka ganup na sa parngoluon, adong pakorhon ni dirita tuak kadongatta, ganup na sa hitape, si patupahon na kanading ganitutu, dalam may songot tangyang tanamadok, pasu-pasu mau Tuhan, asa dalammu muse mamasu-masu, akka ganup nasa na adong di bagasa parngoluon. Debata mana tutuna mamasu-masu hita, mardong agogo bisuk, tarlumobi holong na di ganup nasa parngulota, lamhot mahita dirahut, asa lam margugo hita di bagasa kolong na. Amen, martangya kita.